Pinili na sana ni Tatay Domingo kan Barangay Baybay, Legazpi City na paramientras na igarahe an sa iyang bangka huli sa daing untok na pag-uuran kasubagong aga. Mas maray na daang mag-ingat kaysa mabugtak sa alanganin an sa iyang buhay sa tao kan kadagatan. Asin nga ni daw papaano makadalhen siya, mas sideline na sa namo na daa siya sa konstruksyon. Ano pwedeng madalagaan na trabaho? Extra na sana. Matag extra abang magkusugong pandagat. Bawal man kaya mag-cloud baga magkusog. Sigun sa Pag-asa, laoman poon ngunya na aldaw ang mga kalat-kalat na pag-uuran, pagkikilat asin pagdaguldol na madurar sundo sa Webes. Epekto kaya inikan easterlies asin ang pasabat na duros dara kan northeast wind asin easterly wind. And then igwa kayang nahiling kitang nagko-converge ini yung northeasterly wind flow saka ini yung easterly wind flow. Kung sa ini yung cloudiness kaniyo natapatigi sa tuya sa may Bicol region, particular na tigdiyo sa may probinsya kang Kamsur, Albay, Sorsogon, and pati naman sa Catanduanes. Mayo man na nakabanderang gale warning, asin mayo man na pigbabantayang low pressure ang Pag-asa. Alaga durante kan makukusog na ukol, maigot na pigbabawal mo na kan Pag-asa ang paglawod o rugnaan mga saradit na lunadang pandagat. Padagos kita mag-monitor kasi nga yung intertropical convergence zone, pwedeng magkaigwang may mabuo na mga low pressure area pag igwa kitang intertropical convergence zone. Dapat magdubli ingat po ang sa tuyang mga kababayan. Kung mayo man kitang importanteng lakaw, dahil na muna kita magluluwas sa tuyang mga harong. Sa weekend, lauman na ang pagbabalik sa normal kan panahon. Para sa mga storyang tatak, Bicol, Maria Lorenzana.